So, hello guys. So, nandito tayo sa taniman ni Tatay Sido, guys, na sitaw. So, samahan niya ako, guys. Ayan, guys, oh. Mga bunga-bunga. Ayan, guys, oh. Ang daming bunga. Namamatay na nga yung iba. Kasi nga, matanda na. Hi, auntie! Hey! Hey! Hello! Auntie namin. Hi! Good butong! Hey! Yan, matiyatino guys. Tiyatino. Hey! Hey! Auntie! Hi, te. Kaway-kaway, te. Te! Kaway-kaway! Kaway-kaway! Hello! Mm. Thank you. Pili pa. Ah,